Roedd Caiaffas, dyn crefyddol pwysig iawn, wedi anfon Iesu at Pilat, y rhaglaw Rhufeinig. Edrychodd Pilat I fyw, lygad Iesu a gofyn, wyt ti'n deall bod Caiaffas eisiau dy ladd di? Be sy'n gen ti ddweud? Safodd Iesu nhw heb ddweud yr un gair. Gallai weld nad oedd Iesu wedi gwneud dim byd drwg o gwbl. Gwyddai bod y bobl bwysig a chrefyddol eisiau iddo farw. Doedd o ddim yn gwybod beth i'w wneud. Penderfynodd gofyn i'r dyrfa oedd yn sefyll y tu allan i'w balas beth o ddylai wneud â Iesu. Yn ystod y Pasg, roedd un carcharor yn cael ei adael yn rhydd. Pwy da chi eisiau I mi ei ryddhau I chi? Barabas neu Iesu? Dyma'r dorf yn gweiddi, Barabas! Barabas! Ond be wna I efo Iesu? Edda Pilat. Dyma'r dorf yn gweiddi, Croes hoeliwch o! Croes hoeliwch o! Ond pam? Byddai Pilat. Dio ddim wedi gwneud dim byd drwg o gwbl. Gweiddodd y dorf yn uwch eto, Croes hoeliwch o! Croes hoeliwch o! Dyma Pilat yn ysgwyd I ben yn drist, a golchodd I ddwylo mewn dŵr gan ddweud, dydw I ddim yn gyfrifol am farwolaeth Iesu. Chi sy'n gyfrifol. Gorchmynnodd Pilat i'w filwyr fynd â Iesu i'w groes hoelio, a chafodd Barabas y dyn drwg iawn ei ollwng yn rhydd. Cymerodd y milwyr ddillad Iesu oddi arno a'i gwisgo mewn gwisg coch, ac hefyd rhoi coron o ddrain cas am ei ben. Yna, eithant â fo i'w groes hoelio.